Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lanjutkan lagi dengan tutorial belajar menjahit. Sebelum menjahit, lihat dulu jalur benangnya. Perhatikan jalur benangnya agar tidak salah dan gak ngaruh ke jahitannya. Nah, ini jarum yang bagian ini buat bagian depan dan yang ini buat bagian belakang. Jadi menghadap ke keluar yang bagian depan. Kita kencengin dulu, harus pas ya. Nah, ini cara pasang sepatu. Buat belajar harus pakai sepatu bebek aja dulu. Soalnya sepatu ini yang sering dipakai. Nah, ini udah saya terangin tadi kemarin ya, video yang sebelumnya. Nah, ini memasangnya harus pas. Nah, masukin benangnya dari arah luar, lalu pancing dan tarik. Sebelum menjalankan mesin, terlebih dahulu gasnya jangan diinjak ke depan, injak ke belakang biar dinamonya nggak ngebeledug atau ngebul ya. Kita siapin kain putih. Nah, itu sudah saya garisi, dan kita memerlukan jidar seperti ini ya, fungsinya buat selangkangan dan jidar lengkung. Nah, saya contohin lagi. Buat belajar jahit terus aja dulu buat pemula, biar lebih gampang dan cepet bisa. Ini alat saya. Nah, mungkin yang lain pasti beda-beda. Yuk kita mulai. Usahakan tangan jangan tegang, harus relax. Nah, ini yang bagian lutut saya buat angkat sepatu. Nah, fungsinya. Yuk kita mulai, perlahan-lahan saja dulu. Belajar mengatur gas. Ikutin garis yang telah digarisi. Nah, seperti itu. Kita putar ke sini, kita balikin. Usahakan jahitan ikuti garis ya. Nah,